Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Investigation Teamor mesej yiánor moudu óiye dé, uggúa musólmanor dol óiye dé Hizbullah, ar uggúa insánor dol híba óiye dé Hizbush Shaitan. Te Hizbush Shaitan zibá asé, híbar honó background, híbar honó ilah nái. Hítara duniyair maze kissú dinor takot, kissú dinor zibon loiyóre za kissú dekér, iínoré bout kissú ar hámicar saman buli mone goijjé, tóile hítarar honó abadul abad ar kissú nái. Hizbullah zibá asé híba zahiri toror uore tó komzur dehá za, mogor Allah hítarar fúañre asé, hítara Allah taalar jomat. Tóile Hizbullah zibá asé híbar itihas beci lamba, zendilla niki huzur sallallahu alaihi wasallam nehayat hom tadator maze hítara accíl. Lekin hítarar mehennot, hítarar kurbani, hítarar torika zibá asé híba kiyamot foijjonto cókticali óiyore Allah pake kaim rakíbo. Tamam din dórom beggín céc ói zaiboi, lekin Allah taalaye dine Islam, coriyote Muhammadiya baki rakíbo. Hizbullah mani Allah walar jomat eriya, Allah taalar jomat dóro, Allah walar jomat dóro. Hizbush Shaitan mani cóitanor jomat, cóitan walar jomat, cóitanor itteba gore de jomat. Tóile duniyair maze forok asé. Cóitanor zibá jomat asé, tarar bútore cailbazi, dúkabazi, duniyair hítarar batfari, forati beggín tákibo. Ar hítarar bútore kiyólla kiyóno ziyóttor maze saf fore héñtte dehá za diri. Zibá Hizbullah asé, yáni musolmanor, Allalla buliyóre nizor hók ar nizor dinolla buliyóre, nizor millotolla buliyóre, zará niki mehennot ókkol gorér ba kurbani ókkol der, zará duniyattún híinor maze bidai loi giyé goi, hítarare, zará niki yáni Allar rastar maze ducmonor mukabela gorér, hítara zodi duniyattún bidai loi giyé de, mesalor toror dóro, ehónor woktor maze, honó mesal no, hákikot, ehónor woktor maze zibá niki eçé rifuzi kemor maze maramari soler. Asolor maze añára óilam de Hizbullah hoó de híinor bútore, añára mozlum, añára nizor din, iman, janore, izzot, aburure basaibálla buli ontún eçé dáiyore ailam de, añára toó hítarar loiyóre fosad no goillám. Tóile eçé aiyóre añára ekkán mozlum, añárare oinno rastor ókkole añárare racon tacon diyóre, héndila goríyore añárare saladde. Añára toó e decór maze, Bangladecór maze uggúa amanot hísafe hodún mozlum, hodún beci dukkór maze mubtala así de manúic hísafe añára eçé roiyí de. Mogor eçé ze abostágun añárar loiyóre gorér, e abostá iín ek cómot zaiyóre bout boro ekkán mosolat hítaralla buli kára ói zaiboi, khususan Bangladecólla buli. Kiyólla, onora ziín gorór híin beggín ódode ehón social media maze sarimikká record ór. Hítara ehón raitta aiyér deri, onora añárare hóti goríbolla. Kintu hítara ekbar aibó, duibar aibó. Kiyólla hítara Hizbush Shaitan, hítarar honó ilah nái, hítarar honó bóbiccotor lamba thaimor honó ya nái, mustakbil nái. Kintu añára onorar ilah asé Allah. Allah taalaye añáralla buliyóre rasta zorur gorí dibo. Eçé bútore zaráre Allaye fosón gorí félaiye jonnotolla buli, zaráre niki Allaye fosón gorí félaiye Allah taalar enam adde ekramolla buliyóre, Allah taalaye zaráre niki fosón gorí félaiye Allah taalar manúic uínar namor maze listor maze likíbolla buli, ziínore niki Allah taalaye nizor meherbaniye, nizor rahámote, nizor fozol ar korome tamam guná hotá maf gorí diyóre jonnotor maze mokam nosib goríbo. Tóile hítarare Allah taalaye héndilla bout dhilla masailor maze bout dhilla mamalat, ziín niki hók adde batilor giya asé, yáni Hizbush Shaitan adde Hizbullar ziín niki dui jomator afosor maze mamalat ókkol asé, héntun Allah taalaye duniyattún albida gorí loi zagói, hítarare cáhadotor mortoba de, cáhadotor dorja ókkol de. Tóile ziníc yián sóiyi goríyore zodi añára onora imani demak loiyóre, imani nozor loiyóre báfi sai, híyan bicí kúckismot manúic uba, zará niki endilla Hizbullar jomator fúañre fokké óiyore Hizbush Shaitanor mukabelar maze duniyattún bidai loi giyé goi. Lekin hítarattú añára onorattún aró házar guna dhor bicí, Hétolla bóliyoré añára onorá dhorai dhoraiyóre ontún tó eçé aáigilam boi. Ehón buzá zadde, añára onorá ziyán néki héntun híjirot goríyoré eçé aáigigói, aáiyoré baade añára ódode eçé yó dhorai dhoraiyóre ziínor zoriya ze kenser bearam, kenser mani añárar koumor bútore hodún cóitanor baade Allar ducmonor etaat goródde nái, Mok Bormar etaat goródde nái, iínoré dhorai dhoraiyóre añára ki nam hoó, dáiyoré ati ati, añárattú ar eçé bidecót foijjonto ehón añárálla bóli zaga nai fán óigiyé goi. Tóile iín loiyóre ki añára taalim failam de? Tóile dahá zadde ki añárattún ki maiyafuain, ki morotfuain, ki dhoóñr manúic, ki, yáni ki beçáin, ki biçiyain, ziín beggúnottún añárattún ki gorá foribó de? E hizbu cóitan ókkol iínor loiyóre añárattún sámna sámni ówa foribó. Ar añárattú honó ufái nái. Aijja añára eçé zodi endilla gorídde óile, onorá kúb diyan gorí fúnilo. Oçé, ziín néki héçe hítara bari bari aijja efara zalai de, aijja ofara zalai de, zettót maze hítara táibolla zaga no táibo, honó mikká zikká foñt deké híkka zaibou goi, tóile héçe agub zaga zaiyóre beggúnoré ki goró? Hótom gorí félo, hosu haçe fán haçi félo, kiyólla iín tó besáhara bebos óigiyoi, hítarattú átor maze uggúa laçí foijjonto no táke. Hétolla bóliyoré, hítarattú híin gottí gottí ki óigiyoi goi, hímmot óigiyoi. Hítara e hímmot iín hontú faiyé? Añára onorá ó giyan ó gorí, folana tabbé lagai diyé, folana góror manúicoré bicí toziya diyé, foicá horí gunári loiyé. Ar gúne ki goijjé? Tabbé híbaré añára kessú no hoi. Militeri híinolla añára honó objekcon, honókkan héndilla, zeddúr mumkin uggúa pablik hísafe ekkán honókkan objekcon añárattún no ne tarálla bóliyoré ekkán awaz tulá hoittó, híin añára kessú no gorí. Héndilla óti óti hítarattú zalem ókkolottú ki óigiyoi goi? Hímmot óigiyoi goi. Hímmot óiyoré baade hítara ki goijjé? Ar din arek gór, eén goitte goitte faralla, ar din arek fara, ek gór dui gór, ezzon dui zon, eén goitte goitte zettót maze dehé de Rohingya koum iín buzdil óigiyoi goi, Rohingya koum iín no ne selfadura óigiyoi goi. Tóile ela ziín néki hákikotor maze buzdil, hákikotor maze selfadura koum asé, dhorfuk koum asé, híinottú hímmot aigiyoi goi, ó mare, iíne tó dhor aigiyoi goi, iíne tó ar añáráre kessú no goríbo, gorí no faribó. Tóile giya goró, ebar aste aste fara giro, fara thiañ, ek fara zettót maze hóti gorér, nuksan gorér, ferecan gorér, héntu iri diyóre hítara ar fara giyói. Eén goitte goitte ore fura guáin, fura guáin zettót maze hítara hóti gorér, ferecani gorér, kissú kissú manúic mari féler, maiyafuaindóre lot faiyé, cóitan haitté rep gorér. Toi dehé de ar gúne kessú no gorér, háli dar goi de. Ó mare, iín tó ekbare giyói giyói goi, kurat soddoli giyói goi. Solo, beggíne dóro. Eén goitte goitte añárar Arkanor ze obosta gorí félaiyé. Tóile yiánottú ekkán zinis buzá zadde ki, ehón añára eçé rifuzi kemor maze zendilla uggúa Hizbur cóitanor mukabela goríbolla Hizbullar jomat boniyóre tíaiyé, tóile ibá zodi añára héçe táti goittám, aijja añára uore e hálot iín noóito. Tóile añárattún ehón yián sobok hásil ki óiye de, añárattuno e Hizbur cóitan iínolla bóliyóre mukabelar maze tíya foribó, Hizbulla boni, mani Allah pakor jomat boniyóre. Tóile yián añára onorattún dilor maze niyot gorí féla foribó. Aijja añára eçé rifuzi kemot eén gorír, aijja añára eçé kem ibát gorír, hailla areggúat gorér, eén goitte goitte añára Rohingya zati beggúnottún tíai zai foribó. Añárattún Allaré saiyóre, baade Allah taalaye nizor wasail ziyán niki asé, nizor fésala ziyán asé, yían zorur lamai dibó. Honókkan no honókkan asbab toiyar gorí dibó, ziínor zoriya añárar uore ki ói zaibó goi, zulum ókkol ói no faribó. Ziín niki Hizbulla, yáni zalem ókkol asé, kafer ókkolor gulam ókkol asé, besa zaiya Bangali, beiman, bekimot, cúorottún aró bekimot Bangali sorkari kormosari ziín asé, begairot ókkol, iínor namín fúni, iínor kaijjokorom iín dekíyore ekkán hotá monot forer, hían fore boyan gorá zaibó, ehón no. Tóile iín beggún ki ói zaibó goi? Nakam ói zaibó goi, zolil ói zaibó duniyair maze. E zolalotor hálotor maze ebar Allar ektiyar. Taráre ki hé duror maze hedayot dibó de, na hé obostar maze duniyattún loi zaibó de? Kintu añára onora ziyóttor maze iín nakam ói zaibó de, añárattú hímmot ói zaibó goi, ya aste aste hímmot óiye tó goto hailya fourlote, incá Allah, añárattún aró hímmot ói zaibó. Moot hoóde yían aibó, añárar moot añárar uore aái giyé goi, añárar nizor mootoré betailla, betaimma moot. Ó din dawot di félaiyé, ze din niki yar cúruttu hoó giyé ya, añára zettót maze fólana manúicoré tabbe yíanore militeri lagai di ferecan goijjé, kessú no gorí, farailla góttiyañre militeri lagai di ferecan goijjé, añára kessú no gorí, fore Moga aiyóre Moge ferecan gorér, añára sairé, farailla thiañre ferecan goijjé, híyantu fara eri di arek fara táki goi. ze añára tóile nizor uore zulum goríbar rasta, himmot hítararé héntu di aiccí. Tóile añárattú ehón óile tíaiyóre, ya zeén gorí héndilla gorí za foribó, añára héndilla gorí dóile, e beiman ókkol, sur ókkol, dhaku ókkol, Hizbu Cóitanir, mani cóitanor jamat ókkol, iín ki ói zaibógoi, dhorai zaibógoi, nakam ói zaibógoi. Kiyólla ítarar honó ilah nái. Allah taala ítarar dilor maze beiman to hóuf dhali dibó, yakinan dhali dibó, Allar kosóm dhali dibó. Híine none eçé ar añára onorar samne aái no faribó. E obosta iín hálot bodoliti honó beci deri nái. Allah taala añárar hálotoré bodoli dibó. Tóile Kuran Córifor ayat uwá añárar uore fit ói zagói, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah taala ye koum hínar hálotor otókkal foijjonto no bodole, zetókkal foijjonto koum híne nizoré nize no bodole, añára to dhoraiya obosta, dhaibar obosta, baade futuinnagor futurai obosta híba zibá niki asé, iín zodi añárattún giyé goi dóile, bodoli félai dóile, uggúa izzotdar Musulimor dóilla añára, uggúa kholifar naibor dóilla, uggúa kholifar assistant-or dóilla, añára zodi kholifa mani musolmanor sordar eriya, híinor assistant, híinor naibor dóilla, añára uggúa izzotdar manúic boni zodi Hizbu Cóitan, mani cóitanor jomator mukabelar maze tíai dóile, híin ziyóttor maze dhorai zaibógoi, nakam ói zaibógoi. Uçá Arkanor bútore ar kessú ek addúa manúic uwá basi kúci asé dé, Mondur hárir maze, híinoré incállah mozid ferecan no goríbo. Kiyólla hítara buzí faribó dé ki, koum iín ya gumot fori accíl dé héntu tam fai giyé goi. Koum iínoré ar larile añára ela musibotottú háli no óibo. Héng hoiyóre incállah hítarar dilor maze ekkán hóuf feda ói zaibói goi. Tóile aste aste ela añárar estehkam, añára, ki nam hoó, feda ói zaibói goi añárar bútore. Añárar hókkoré añára keéngorí loiyum dé híyanor cuur, híyanor himmot, híyanor elóm, híyanor taalim, híyanor rasta añára fai zaiyum boi Allar meherbaniye. Alhamdulillah, ehón ítara fañs zon aiyók, 10 zon aiyók, 200 zon aiyók, iínoré háf mariyóre lesor maze foron raké hoóde murobbi ókkole hoóde uwá obosta híyan no goríyore, iínoré fura zindigi bórolla, kiyamot bórolla ibrotor nicana banan beca beci behétor. Híya baade incállah ankorib añára añárar hókolla buli hotá tuli, suk tuliyóre incállah saáiyo faijjum, kodomo tuli faijjum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Onora yián monot rakíyo. Ehón eçé gulum malugor maze guri guri fuaindóre guli marer, beçiyaindóre zulum gorer, beçiyaindóre hóti gorer, héndilla bura maincóre hóti gorer, zinis iínoré onora midiyar maze tuli dóriba. Iín beggín añára yó joma gorí, aró oinno oinno midiya ókkol ziín asé, iín beggín joma goríyore ek thaim aibó, híinolla buli incállah bebosta gorí, gorá yó zaibó. Bangladecólla buliyóre añárattún ehón fura duniyair maze tíya foribó. Añára yar age Bangladecóre añára to ehteram goijjílam, izzot goijjílam. Kiyólla Bangladecór ehsáni añárar uore asé. Kintu yá buzá zadde, ítara añáráre ehsáni no, ítara to añárar loi ere ducmoni gorér. Yá to Bangladec sorkarottún, iín hon cóitan ókkol sorkaror kormosari boniyóre, sorkaror none kómota loiyóre, e búl ham ókkol iín gorér, zulum ókkol iín gorér, iín Bangladecóttu ekcen loiyóre zinis iínoré thánda goríyóre ziyán hók asé, niyai asé, hé hísabe soli za foribó. Ar noóile yíanolla ek cómoi endilla aibó de, Bangladecóttun intarnecenal adalotor sámne kára ówa foribó. Ehón añára dekídde Bangladec zalem, Bangladec dhukabaz, Bangladec ki nam hoó, foicá faile, ó Murunge hoitó de kuku Bangal, añára Rohingya zatiye to buzó híyan ki hoiyé de. Bangalire híine hondilla hínsa goré, hékarot goré, ziíne hoor foijjonto nosine de, héndilla hodún berijja, héndilla hodún nirkísto koum, híine foijjonto kuku Bangal hoiyóre Bangalire, mani kutta Bangali hoiyóre dhake. Tóile kiyólla dhake de híyan yá buzí faridde, añára bura buri ekkán hotá hoó, kuñir zeto wafadar óibo goi, kuñir zeto ki nam hoó, tuáñr diutire furon goríbo goró goi. Sur aiccé, sure zodi ekkán uggúa bátor dola de, ekkán zodi gusto de, tóile suror fisali nofori nogák guaiyóre, bátor fisali, ó gustor dolar fisali foriyóre, híkka ói zaibói goi. Yá yó saidde Bangali ókkolor mesal híyan óiye. Nauzubillah, Bangali ó báiyain beggún no, eçé Bangalir bútore kissú kissú cóitan manúic asé, Bangalir bútore hodún iman bisi félaiye de manúic asé, Bangalir bútore hodún asé, ziíne niki nizor kómotare, Bangladec sorkaror biccác di kómota hásil goríyore, sámainno foicálla buliyóre kómota hín bisi félaiye de asé, e manúic hín. Tóile iínor karone aijja fura Bangalir bodnam. Kintu añára Ruáingar uore zai zulum ókkol ódde iínor karone Bangladecóttu ekdin óite fare fura duniyar intarnecenal midiyar maze olongo ói zagói foribó, beizzot ói zagói foribó, héndilla óite óite age zaiyóre óite fare Mayanmaror moto. Ar ICJ court or maze óite fare Bangladecóttun kára ówa foribó. Hétolla bóli añárar Rohingya koum ókkol, onora fissá bilkúl no zaiba, añára fissá honó hálotor maze no zaiyum. Híya baade dec bidece ziín niki añárar Rohingya zati asé, híinolla bóli añárattún endilla gorí rasta bana foredde, hítara añárare hár mikkáttu sáaijjo gorí fare fán. Acá gorí de añára onora beggíne buzíbolla kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.